Кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хыснине 42 миллиарда яхӑн тенкӗ укҫа кӗнӗ. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртинчен 11% нумайрах. Тӑкаксем 37 миллиард та 600 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Пӗрлештернӗ хыснана хальлӗхе 4 миллиард та 200 миллион тенкӗ профицитпа пурнӑҫланӑ. Уйӑрнӑ укҫапа тухӑҫлӑрах усӑ курас ыйтӑва Чӑваш Республикин Финанс министерствин анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри финанс министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗ пӗрремӗш хут Хӗрлӗ Чутай районӗнче иртрӗ. Чӑваш Енре районсенчен муниципаллӑ округсем тӑвас тапхӑр пырать. Хальлӗхе пирӗн икӗ муниципаллӑ округ – Ҫӗмӗрле тата Красноармейски. Унта реформа пӗлтӗр вӗҫленнӗ. Кӑҫал тепӗр 19 районта улшӑнусем пулса иртмелле. Халь укҫа вӑл пӗр кӑссара темелле, ҫавӑ вӑл пире пулӑшать хӑвӑрттӑн решать туса пама. Ӑҫта крышӑна илсе кайнӑ, хӑвӑрттӑн та направить тума пулать. Бюджета ҫӗнӗрен уточнять тумасӑрах. Районран округ тусан администрацире ӗҫлекенсен шалӑвӗ те ӳсет. Вӑл 30% чылайрах пулать. Ӗҫ укҫине ӳстерни ҫамрӑксене явӑҫтарма пулӑшасса шанаҫҫӗ ларӑва пухӑннисем. Зарплата питӗ пӗчӗккӗ муниципальнӑй служащисен. Пирӗн вакансисем питӗ нумай администрацинче. Бухгалтеринче те питӗ ваканси нумай, зарплата пӗчӗккипе килесшӗн мар. 30% ӳснипе кадрсене, вакансисене хуплама пулӑшать пуль тесе шутлатпӑр. Реформа ирттернин тепӗр лайӑх енӗ – муниципалитет бюджечӗ 10% ӳсни. Ку ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстерме пулӑшмалла. Анлӑ ларура чылай ыйту сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, уйӑрнӑ укҫана вӑхӑтра усӑ курманни. Районсемпе хуласене картишсене тирпейлеме хыснара кӑҫал 636 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 244 миллион тенкӗпе кӑна усӑ курнӑ. 15 муниципалитетра вара пӗр пуслӑх та ӗҫ туман. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа проектсене пурнӑҫлама 2022-мӗш ҫулта республикӑра 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 37 миллион тенкӗлӗх ҫеҫ ӗҫ тунӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кунпа кӑмӑлсӑр юлчӗ. Уйӑрнӑ укҫапа усӑ курма пултарайманни пӑшӑрхантарать. Малашне ҫирӗпрех ыйтма пуҫлӑпӑр, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.